Tadi gito'y apagsasao iti proverbio. Isu di gito iti na ibagbaga iti panakaawat anawadwad nin tayo awaten kadigiti kay papanan nagiti asorsorat. Tadi giti kabsat isu iti addaan ngayon tayo amwen kalkalen kadigiti agkakaunag akay papanan na gapo iti na spirituan apalawag. Tadi kiti kapsat ti may bagbaga una mauwagan iti punganay isu iti panakaawat kastamot idi una nangal daw nga masasao iti punganay ken itatta masasao iti punganay itin tayo panangawat kadigiti kay papanan na. Iti proverbio 9 iti 10 iti panagbuteng ken Hiuba isu iti punganay taidi iti mauwagan uno pagdaydayawan da idi isu niya po Hiuba idi punganay idi unana ngal daw ngem iti Diyos maysa nga espiritu isu na awan iti nagakita kinkwana no dilaeng iti nagapo kinkwana nga isu na po nga Isu Kristo isu dayta. Iti mauwagan apunganay isu iti sirib ken iti panakaammo iti santo isu iti panakaawat. So nga no intayo awaten digiti kay papanan na kadigiti adda anay lanad kadigiti sorsorat iti linaon ti Biblia isu maamuan tayo kadigiti kay papanan na igitoy sorsorat. Iti proverbio 1 iti city iti panagbuteng ken Hiuba isu iti punganay so daytatin na ibagbaga iti panakaammo ngem kadigiti maag laisin da iti sirib ken sorsoro isu kadigiti dadto kakabsat panunutin tayo kadi digiti da sorsoro no aglabsing dadtoy isu nga ti kaimbagan kakabsat ko intayo amwen digiti nailanad kadigiti linaon iti Biblia nga isulaeng itin tayo ipalawag akay papanan na so di kita iti proverbio 9 iti 11 ta may puon kanyak kadigiti aldaw mo mapnudan to ken kadigiti tawtawen iti panang bigbig mo manayunan danto. So di kita kapsat no intayo amwen ket agsukimat tayo agaramid tayo digiti naimbag abanbanag isu manayunan iti tawtawen iti panagbiag tayo nga adda kadigiti nailanad kadigitoy asasao so di kita. Iti proverbio 11 iti 2 no umay iti tangsit umaymet iti bain isu nga di kita aramid iti kinadakes unan niya no malpasen umay kadakwada iti bain kas kadigiti aramid da nga kinaramugam uno panagsao ti dakes uno digiti naagom so di kita adda ibainda kadigiti aramid da metlaen ngem kadigiti panagpakumbaba adda iti sirib so nga nagpakumbaba tayo kabsat adda kada tayo iti sirib naggapo iti Dios di kita ngayon na ibagbaga so kadigiti kabsat napabateg daytoy nga intayo awawaten kadigitoy asasao. Iti proverbio 8 iti 13 iti panagbuteng iti Dios isu iti pananggura iti dakes isu nga no adda tayo iti kinasaya at kailangan nga guraen tayo iti dakes anya nga dakes digitoy kinatangsit kinakuspag iti dakes a panagsao adalan ken iti kinaulpit iti ngiwat guraek so dayta ti kinuna iti Dios isu kadigiti kabsat ipauleg tayo
Kadigiti kapan panunutan tayo, digiti asasao. Ngayon na ibagbaga. Kadigiti kabsat napapateg digitoy nga yunag tayo kadigiti lapayag tayo gapo kadigiti asasao gapo iti panunot ngagturong iti Dios isu digitoy tin na ibagbaga. So may papabot ko digiti kabsat gapo iti adda kadigiti nailanad gapo napateg digitoy ngayon tayo imula kadigitoy iti kapan panunutan tayo. So kay papabot ko gapo iti Facebook online Bible study tapno maawatan tayo igiti makaanos ngagdengeg agbuya iti kay papanan na ket agyaman iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.